สมเอนโมตเนนโมตัสสะเวเวตาอรหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะเวเวตาอรหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะเวเวตาอรหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทโธอรัตนตยัสสะขญมព្រះករុណាម្ចាស់សូមលើកកំបងកងអញ្ជលីគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតគឺពុទ្ធរតនៈធម្មរតនៈនិងសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដ៏ពូពោះបំផុតនៅក្នុងលោកសូមនមស្ការចំពោះព្រះគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គបានស្ដាប់ឮសំឡេងព្រះធម៌នាវេលាកាសនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងដ៏ពូពោះអំពីខ្ញុំព្រះករុណារោគាចេវន្តរាយាចឧបានាចេឧបតវាពុទ្ធហេតិអនុភាវេណៈដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបណ្ឌមសការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមមកប៉ុណ្ណេះក៏សូមការពារបញ្ជាបង់នៅឧបទ្រពឧបវន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសន្តានទឹកបតីប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបោវាជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅអិតោបរង្គធម្មង្តេសសាមិតិតីអំពីការប្ររព្ធធ្វើបាត់នមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពនិងរតនានៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រកេនចច្ជុនចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងរៀងខ្លួនវិលារសៀលនេះគឺជារសៀលថ្ងៃសៅរ៍1200ខែបឋមសាទឆ្នាំរោងចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2556ត្រូវនៅថ្ងៃទី14ខែកក្កដាឆ្នាំ2012កម្មវិធីបុណ្យនេះប្រារព្ធនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់លោកឈួនកែបកែបអញ្ចឹងកែបឈួនកែបនិងអ្នកស្រីបានសុវណ្ណនៅនឹងភូមិតាក្ដុលសង្កាត់តាក្ដុលក្រុងតាខ្មៅខេត្តកណ្ដាលម្ចាស់ទៀនប្រធានផ្ដាំបុណ្យគឺមានលោកឈួនកែមនិងអ្នកស្រីបានសុវណ្ណព្រមទាំងបុត្រនិងចៅលោកអ៊ំចម្រិតចម្រិតចម្រិតចម្រិតយកលុយមែនដឹងឈ្មោះចឹងឯងអត់ទេតែចម្រិតត្រូវជាស្វាមីព្រមទាំងបុត្រនិងចៅព្រមទាំងបងប្អូននិងក្មួយៗទាំងអស់មានសទ្ធាជ្រះថ្លាប្រុកផ្ដើមធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់100ថ្ងៃទៅទឹះកសលជូនចំពោះដល់ដួងវិញ្ញាណខណ្ឌបាសិកាបាននារីហៅញ៉ែមញ៉ែមយើងមាននំយើងញ៉ែមគេហ្នឹងណាដែលបានទទួលមរណភាពកន្លងទៅថ្ងៃនេះក៏បងប្អូនកូនចៅស្វាមីញាតិមិត្តទាំងអស់គ្នាបានប្រពៃធ្វើពិធីបន់គម្រប់100ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់លោកបាសិកាបាននារីដែលបានទទួលមរណភាពគ្រប់100ថ្ងៃហើយក៏និមន្តខ្ញុំកណ្ដាលអាត្មាភាពដើម្បីសម្ដែងធម៌ទេសនាប្រគេនប្រគំចាស់ជូនញាតិញោមស្ដាប់ជាធម្មទានក្នុងបន100ថ្ងៃដែលកូនចៅប្រុសស្រីស្វាមីញាតិញោមញាតិមិត្តសាច់សាលរហិតបានប្រពៃធ្វើជូនតបាសិកាបាននារី
hào nhèm đắng có chia ca thuê bon môi sầm đạp đa sự tị ở đom nhiệt nhôm tầng ốc nê nâng nâng cung tà khát đô sừng cạn tà khát đô crong tà mau khai ta cần đa lên đây nó nhiệt nhôm sật tà ta tầng ốc tầng ốc tới dương chân bàn sơ miên ta nâng để dây dây ở sốt đó. Đôi chia ca đa tươn kra nô rủng lực nhiệt nhôm phút bò để sát nẹ thuê bon nâng ở đăng thà dương nâng còn trơ kịp thơm mà rồi ngay ao hình chân ta dương nâng dương nè dương nâng cứ nhôm nâng côi xung phía lô cực nìa nâng cứ lô cổng phong canh mê cổ bôn thôi nhôm sẽ đạp nâng một dương nâng sầm một kịp thơm mà rồi ngay đôi nìa đó nhẹ nhộm tân cơ đoàn thà mà rồi ngay kê dương bàn máu khơi kê nì môn lô một tê khơi con khơi đây khơi bong con kịp thơ ao hình chân ấy cho mà rồi ngay nhóm nâng đằng bàn lô ba lâu nâng ở ớt nữa miền kịch chọn cọ tục ấy đấy nhìn nhớ nhé còn ao cọ toàn toàn bêu thoát cọ từ ấy chả chạy đón là cọ cọ lên lô tầm môn nhôm đó mày tệ nâng với ớt tiền đôi khỉa nhìn nhớ tân tay chỉ cả đặt tuyên trai người đồng lực thầy dương đang còn chân đây chân và sân dương miên mở rồi ngay bàn đây tầm miên nè slap mẹ đấy nhận không chân dương đang mục slap bọt mục slap tới mục nè thì bọt hiền thì dễ khoạch xôi mót à chàng chàng gọt thầy chê gọt thầy từ na mà na đôi chuyện từ nôm từ ai chấn bậc khơi buông thì mọi tha buông đi thì ai tha ấy nhận nhớ ai tha quá lắm à hay là sân khơi khla thì mọi tha khla để ai tha ấy hả tê hả khle khle nó mày tự dạ mà đăng đáy nhóm khỉ kì ăn oi tha ở trong tệ bà lăng lớp nóng kìm oi tha hot tê tờ kì oi tha xuống mấy hot tê hồ đôi miên cổng lăng bưng bật bạc như chụp áo với này nhóm đôi hot sóc nhóm cả nè tha hot tê khlách khlách đào tớ về một đò khlách ở cổng lăng khlách ở hot chẳng mềm phân tài tôi bay chia dương để dây được chân học ở đào bất tí hoa thả tên này tôi không mấy là ngực dường phía xa xa manh ta chọn tiệt bành nhé nhìn không kê màu hình dây rừng tiệt tê khai được bành mèn ta khai được bành mèn bác làn bác một tô chắc chắn ta còn mọi mặt khôi cảnh lố vì chỗ làn mèn hãy cùng điêu con cùng điêu cháu cùng chê con chê cháu thả làn bọc đấy nhìn không nhóm nơi nhóm ta có đoàn năng thma đăng tế bàn tay thma thuộc cao nó sổ khẩm nào thma dây ở thma ấy cho ra đập rạp chân bằng miền con miền cháu xong còn điên khuyên chân à cúc à chủ bạc nâng xong tố hóa bị cái chê chứ kìm ta chê bòm cúc bòm chủ bạc đây cái chê à chân ngay kìm ai thai chân tế cái này dướng về chọc cục mềm kìm ai thai tiệt bành thế khởi lô về tiệt bành mềm kềm áo tha slap thế khởi lô về slap mềm đúng cứ chỉ tiệt cha sầm đáp ọp rum khmer hỡi tôi bay chỉ dương tha cả đói dương mình tha cả đói trong cái đói cứ dương tơ tơ đôi khi vậy ta là nhom nè xuân nè để cái slap slap mờ lâu slap tôi xua quạt lơ mờ tờ có ba sĩ ca nhai mờ nè nhà em đang tờ xua quạt mớ cho cả cả quạt hư luôn đang tờ quạt miền này dễ bịa và bịch và bao chen chăng đấy bạn quạt sập nằng xua nè sập tổng óc kia đây tôi bay dương nỉ dây cả đai dương mình nỉ dây cả đai trong cái đói cứ ngọt đội kia nè nhom nữa nè nhom nữa má con ngọt nhóm có nắng đôi khi này ta miền đất khóc này ấy còn là prau thì sao phải đua sđam ta mà sân và song tới cái prau thì sa muối cái thà sủng côn rì chia sao ti vùng côn
cha đây chấm đan đòi vây chấm đan đòi cún slap anh ấy chở cam cha khoa an trâu giờ phần này chở cam đó lục dây quạt ban phần này chở cam mai mượp sai sport tam tu đủ tuổi mẹ em tê cái hào ta anh ấy chở cam nói nhẹ nhõm chờ đứa có anh ấy chở thòm mày chẳng thể hay mà thòm đa sầm manh cái hào ngọt nói nhẹ nhõm đứa hào slap mày chẳng thể chân ti bình chọc cứ đâu tại slap đôi khi chẳng so bình chẹt thả bon mở rồi ngay cứ chỉ bon đặt tương dương cục khi đặt tương nhôm đặt tương là ma đặt tương của con cha cục của ông đặt tương nhiệt nhôm cục từ tì ao tại thơ đất cứ nực khơi nè ngày cày và cọt chỉ ánh kì thơ chẳng đại hơi ngày cày và cọt chỉ đòn ven nhôm mà đòn hơi chăm tục không chết luôn anh chẳng nghe nhổm còn tha soi mọt chăm tục không chết còn đấy mọt à khổ á sân tử anh ngọt mà đó men thế tôi bây mình mọt à cọ và cô mà tư đấy nhiệt nhông mười một nên bèm bàn đò hà tiền thế nhổm mai là nhổm nữa lục dây mình mau mười một nâng vào ma đấy học cùng bay phòng bàn hà tiếc đó bàn bàn mà đăng thế này nhổ bàn một năng đăng tờ tờ mẹ nói nhiệt nhổ đăng tờ tờ đăng tờ được chứ này cua đang sủng về hai tọ slot hai rồn thốt được bật tên được không bon rùm khnề thôi bon chủ mùi khnề thôi sự đây là o rùm khnề tờ bàn chia bật tờ bo để sạt là o miên sự tệ xăm phải che nhẹ đây sự thất đâu không cài được bỏ dừng bề thọ mới để bề đồng yên và phiền và ông sầm đánh đời chia lượng lang nơi trở nơi nhiệt nhôm cua đừng chọn trăm tầng ốc nên á miền của mùi trở nơi nhiệt nhôm nhiều mấy chạm á nát của mùi trở nơi trở nơi tim môi trọp đọc ra xa miền bị kỳ xua cho trọp đọc ra xa cửa vầy chấm nói ti pi sần xăm là o hai non mót sóc mà ao cư chia vây chạm sạp ở vây trong cao này nhau mẹ chấm nói ti bảy ruột để tranh chừng kê ruột ở vây nói nhiệt nhau chấm nói ti buồn ruột nâu đập ở xa ruột nâu đau ở vây chấm nói ti bầm chlon nâu ở lông tóc tầm buông bán đau ở vây chấm nói ti bầm môi chlong sầm mất nơi tân hạ ban đòi ở vầy lư đấy nhiệt nhở ba tờ lọc tờ tia bên ai chlai bạp kê bán ấy mời tờ chẳng lục tê chọc sân chẳng tha ban rù ở toàn đăng ấy tê lâu đi nhiệt nhông đấy ờ bởi dương và bạc chlai bạp kê dây ơi lục tê bị ấy tê bị ở vầy nè chẳng xu ở vầy nâng say phổng môi ở vầy phần đăng ấy khá ở vầy nâng nâng nhông đấy à lấy chậm sẽ đạp trọp đạp vào sáng thì xua ta trọp đạp vào sáng cứ ở vầy chờ trọp đạp vào sáng cứ ở vầy nông này nâng lược lang nơi thò nâng tệ tên rương sở mây bre đài riêng bộ đoạp nơi nông chuẩn nói lược lang mơ tệ tên nông bà sna đài bre đồng miên vừa phía bộ đoàn bàn đọc sài cho môi ạ lạc vẹ kỳ dạ đại lục lực lang nâng sủng nuôn nâng xua mà bre đầm miên đột phê hãy bảo ông chlai tam này thò đằng trong ở nhiệt nhôm tầng ông nâng kịch thấy dương vị phê khăn ông sủng nuôn nâng kỳ xua thạc ta trọp đọc và xa cư ở vầy trọp đọc và xa sống đau lực ấy và xa nhiệt nhôm cố à cổ đọc bấy à mỹ hả à? Xài có xài đáy à tế hả ý ọt tỏi dũ bạn chưa xuất tay bà xa xâm đạp dương bắn tẻ để tha oi bà xa mềm tên nó ọt toàn bà xa tê bố trọp tầng ọt nó chai ọt cạt bê bà rạc lộp tê nè nhông nè trọp na chai cạt bê bà rạc lộp trọp nó bạn chmô ta trọp đọc bà xa trầm lôi trầm cạ tình mạch chụp mên toàn bà này nè đại miền này do lôi tinh mạch chụp bàn đấy, à thế, trầm miền trầm bạc miền do lôi từ sâu bàn của mọi từ bảy bàn đấy, à thế, lôi cả miền bạc trộm sầm bàn, chai vi bàn, pe bạch chụp bàn này, tai pe để nhôm lẹ lục này, từ tiệt nhôm bàn ấy chạy, chân nhôm miền trộm ấy nhôm chân này trộm đằng phẳng,
ដល់យកមកឆ្នៃឲ្យទ្រពហ្នឹងចាយបានទាំងពេលនេះចាយបានទាំងពេលអនាគតឃើញទេញាតិញោមទ្រពដល់ប្រសាក្នុងនេះព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាសទ្ធាធនៈធនៈហ្នឹងប្រែមកតែទ្រពប្រែទ្រពធនទ្រពធនហ្នឹងធនៈធនៈហ្នឹងណាធនធនណហ្នឹងធនៈហ្នឹងទ្រពដែរសទ្ធាបានន័យថាទ្រពគឺសទ្ធាឃើញទេញាតិញោមសទ្ធានេះអាចទិញសម្បត្តិឋានសួគ៌បានសទ្ធាអាចទិញព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានអ្នកញាតិញោមឯងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងដល់ធម៌យកសទ្ធានឹងទៅទិញឯតាញាតិញោមញោមធ្លាប់សូត្របារមីរបស់ព្រះអង្គញាតិញោមអញ្ចឹងធ្លាប់សូត្រដែរតាបើសិនជាអត់ចេះធ្វើទានអត់ចេះធ្វើសិលអត់មានវិរិយៈអត់មានជាយាមអត់មានខន្តីអត់ជឿសច្ចៈទេអត់មានសទ្ធានឹងទេព្រះអង្គអត់បានធ្វើទេបារមីទាំង10នឹងនោះមែនមែនញោមតែក្តលដោយសារតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់មានសទ្ធាយកទៅទិញសម្បត្តិជាព្រះពុទ្ធឃើញទេញាតិញោមមានសទ្ធានឹងផងដែរទៅឋានសួគ៌ទេវលោកបើអត់មានសទ្ធាជានាវាហៅថាសទ្ធានាវាសទ្ធាគឺជានាវាសម្រាប់ជីកបើសម្រាប់ជីកឆ្លងអំពីភពមនុស្សទៅភពទេវតាបើអត់សទ្ធាទៅមិនរួចទេទិញសម្បត្តិឋានសួគ៌អត់បានទេញោមម្ចាស់បន់ញោមអញ្ជើញមកបន់ថ្ងៃនឹងបើអត់មានសទ្ធាក៏មិនអញ្ជើញមកដែរមែនទេញោមបើអត់មានសទ្ធាញោមក៏មិនអញ្ជើញមកដែរហេតុអីបានមកដោយសារមានសទ្ធាឃើញទេញាតិញោមចឹងសទ្ធានឹងទិញបានមនុស្សច្រើនណាស់ញាតិញោមតើគ្រាន់តែការជឿមួយម៉ាត់នឹងមានសទ្ធានឹងទ្របដល់ប្រសាក្រៃលែងប្រសារកទ្របដតីឲ្យស្មើនឹងសទ្ធាធនៈនេះមិនបានឡើយហៅថាជាអរិយទ្របផងដែរញោមអើយជាអរិយទ្របដល់ប្រសាផងដែរណាញាតិញោមណានឹងថ្មលើកឡើងក្នុងចំណុច1ដែលនិយាយអំពីអ្វីទៅជាទ្របដល់ប្រសាហើយលោកឆ្លើយមកដោះស្រាយក្នុងន័យហ្នឹងថាទ្របដល់ប្រសាគឺសទ្ធាឃើញទេញាតិញោមមួយទៀតសន្សំល្អហើយរមែងផ្ដាល់មកនៅសេចក្តីសុខមកឲ្យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គត្រង់ត្រាស់សម្ដែងក្នុងន័យធម៌ហ្នឹងគឺលើកឡើងយកនៅការសន្សំល្អហើយនាំមកសេចក្តីសុខគឺព្រះធម៌សន្សំធម៌ល្អនាំមកនៅសេចក្តីសុខឃើញទេញាតិញោមសុខខោបញ្ញាសអុជយោការសន្សំបុណ្យរមែងនាំមកនៅសេចក្តីសុខធម្មោហវេរកតិធម្មចារីធម្មោសុចេតនោសុខមាវហាតិអេសានិសង្សោធម្មេសុចេនេអ្នកទុកតੰកេចតិធម្មចារីបុគ្គលឯណាមួយរក្សាធម៌ដោយល្អធម៌រមែងរក្សានៅបុគ្គលនោះហើយរមែងប្រព្រឹត្តទៅជាអានិសង្ឃនៃធម៌អ្នករក្សានៅធម៌ប្រព្រឹត្តនៅធម៌រមែងមិនទៅកាន់ទុគតិឡើយឃើញទេញាតិញោមនឹងផ្ដល់សុខមកឲ្យអញ្ចឹងហ่ะលើកជាតួអាងថ្មលើកឡើងនៅចំណុចនៃប្រវត្តិព្រះមហាសាវកជូនញោមស្ដាប់បន្តិចរឿងធម៌រក្សានាំមកនៅសេចក្ដីសុខមកឲ្យតែកតិនក្នុងចំណុចនឹងថ្មលើកប្រវត្តិព្រះមហាសាវកមួយព្រះអង្គជូនញាតិញោមស្ដាប់លើកឡើងចំណុចធម៌រក្សាអ្នកប្រព្រឹត្តធម៌សន្សំល្អរមែងនាំសុខមកឲ្យអញ្ចឹងតែកតិនក្នុងនឹងប្រវត្តិព្រះអរហន្តមួយព្រះអង្គព្រះនាមថាវបបញាតិញោមដែលឮព្រះនាមលោកអត់វបជើងបវបបណាញោមចាំបាត់បណ្ឌិតគឺជាព្រះអរហន្តអង្គទី42ញាតិញោមតើព្រះអរហន្តក្នុងលេខរៀង42ដែលថ្មសម្ដែងអង្គទី1ទី2ទី3មករហូតដល់ឥឡូវនេះដល់តែក្ដល់ឥឡូវនេះគឺអង្គទី42ដឹងទេញាតិញោមដឹងទេតើព្រះអរហន្តអង្គនឹងញាតិញោមទាំងអស់គ្នាខ្លះធ្លាប់ស្ដាប់ប្រវត្តិមហាសាវក80អង្គហើយសួរតែចោះមិនលេខរៀងខុសគ្នាអង្គខ្លះលេខរៀងនេះអង្គខ្លះបុះមុនបុះក្រោយមិនលេខរៀងខុសគ្នាថាអង្គណាក៏បានដែរលេខប្រមាណក៏បានដែរប៉ុន្តែដាក់តាមលំដាប់ទៅសំណុករាប់ឲ្យគ្រប់80ណាញោមតើតាមរាប់ទៅក្នុងសិភើខ្លះគេរាប់លេខរៀងចេះទៅអង្គនេះមុនចឹងទៅតែក្នុងសិភើរបស់លោក
cha kru yong so pat liệp riêng sự phong nắng đặt tam liệp riêng màu nhện nhom tam mua bà ông bà niêm bà ông mui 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 màu tam lủng đạp lấy nhom sẽ đạp bộ vật nâng tịnh bà niêm tháo vật bạc nhện nhom bà vật bạc nến chặt chỗ chia mà ha xa vẹ phong đài hai đài miên bẩm non bà na tăng pi à đất tịch chiết không sầm nặng đây bà đầm miên ở phía bà niêm bạc tầm một tờ đã xong bởi ban đạp thô tê sna môn kê nhện nhom ca bật na bà lốt năng chẳng không bỏ qua được bà lốt để miên sầm đánh và cót không cầm pi đặt thả cật tha mẹ nô đặt thập bô đợt này nâng bà hạ thả cật tha bà đợt mắt thật tiết bình ni mùi tiết đặt thả cật tha mùi tiết tạ tỷ dạ sầm môn tắp ba sa tỷ cả đặt thả cật tha nữa đã liệt bà đọc được không bỏ qua được bà bà vập bạc và bạn đi dựng lọc khơi nông cùng nu hay bạn này nhôm sau chạp ở râm nè cùng lời này có và bạn đẻ nè nhận nhớ miên pram và ống nhận nhớ xoa và niêm áo ắt cùng đạp thô nè khơi nhé khơi rụ bác khơi mình khơi hào thà panh chạp và kỳ pram ống nè nhận nhớ bàn tay ca cu nâng kìa mến cu lộ cũng quay chân tê ca lê cổng bông sạp thô bre ọt miền toàn bàn bùa tê nơi chia tạp bò nơi chia ấy xây ấy nở lai miền toàn miền sạp bông chỉ bò ấy trầm trơ bùa ấy chỉ bạp bạch chết ấy toàn thể bàn sạp thô bre hai tơ bàn bạp bạch chết bre hải nhà cao đầy nhé bàn xông bùa mồn ghê không nô tiên trăm và ông nhôm trăm sạp bình niềm lộ ông nam mục riêng chạc chiên kê chuyên chuyên kê khăn ông rụt nâng cứ bởi niêm tháp bởi hành nhá cao đại nhẹ chẳng em mơ đã bởi hẹn lộn riêng chuyên nâng và ông đang ai bởi tọa mơ cứ bởi vập bạc nâng nhiệt đồng tần pram ông đang ông môi ná đấy chẳng nạc nìa chẳng đang ông môi ná tả lúc nẹ tí nó không đăng nó vô cầu một toàn được nìa nè nhiệt đồng bần đang đập pram ông nâng mên bởi hành nhá cao đại nhẹ mối bởi vập bạc mối bởi phát tỉ dạ mối bởi mà hà niêm mối bởi hà sử trị mối pram nở pram nở tì mối bởi cao đại nhẹ tì bi bởi vập bạc tì bay bởi phát tỉ dạ tì buôn bởi mà hà niêm tì pram bởi ông ấy thác bởi ấy bởi tất bà hơi hơi mất bởi hà sử trị nè nhóm nhưng bởi hà sử trị chân khăn ông nâng ấy bởi đại lục cung nâng ấy cứ bởi vập bạc nâng bàm sạp thò dì rùm tới bàm bóng nâng bàm sạp thò môn kê nhận nhóm thân ông nó tại dư khăn ông bê ní hình bởi đọc tay bởi vọt rồi bác bởi vập bạc mùi tề vập bạc nâng chỉ bọt rồi bác bìm bìm nâng chè tu tia nhé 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 ở bộ bàn lốt chè tia chót đây bàn này dây dùm bì ca tu tia lẹ cả nạ miên là nạ bà cái đôi priêm tiang phòng bay rung priêm nâng á bà cái chiêng kê khi nông ngay đại bà sở má xăm bốt bà ông chê bà rộng bò đi sát bà ông bà sốt miên ở bốc bà bánh chà bà kì pram bà ông nâng khi nông nông bà nhà con đại nhẹ nâng cứ miên chiêng kê và comment trên kề hay nhóm thợ làm chơi từ qua đấy khơi như rùa triềm tiền cũng bay nhẹ lực triềm đầy ấy thợ làm khơi nhé nhóm nói về trăng thợ làm khơi nhé để lực triềm đầy môi chứ miệng triềm pi chứ thợ làm khơi nhé hay nhẹ cũng bay nhẹ lực triềm pi chắc nhẹ nhóm vậy hay tại nhà con đang nhẹ thì lực tả môi cốt nhẹ nhóm đặt thợ làm khơi nhá mấy nhóm nè bạc này phương phương mơ mơ nó lọc khơi nhỉ đằng tê để con ơi chẳng mơ sai tơ bởi hiên lộ mơ bàn đăng chơi tơ bởi hiên chơi tơ vọt ấy mơ rụt nắng nắng đăng chơi đẹp lá nó nhìn nhóm bê để dưỡng đăng của vọt chắc khơi rụt chắc ạ đời khơi bỏ cung chắc đăng nơi của lại nè nhìn nhóm ạ nâng bây giờ xe bạc tà nạ mì kìa tia dụng vọt
សម័យសពថ្ងៃបច្ចុប្បន្នឈ្មោះថាសារថៈញាតិញោមកន្លែងហ្នឹងនៅក្រុងពារាណសីយើងអត់ឃើញទេសភាពអញ្ចឹងមែនប៉ុន្តែព្រះអង្គគង់នៅកន្លែងហ្នឹងយើងដឹងប្រវត្តិអញ្ចឹងវាស្រួលណាញាតិញោមសប្បាយចិត្តអូទៅពហិអីគឺគេគូរូបហ្នឹងដូចដឹងប្រវត្តិមកដូចជាសប្បាយចិត្តហើយមកយើងដឹងណាគឺគេគូជាគូណាតើជាគូនោះហើយតើមិនស្រួលគេគូខុសក៏សើចដាក់គេហីចុះគូស្អាតអីស្អាតម្លេះមានរូបមួយស្មាមិនប្រាប់វត្តទេគូនាងសុជាតាថ្វាយមធុបាយះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអូសត្តសម្ពុទ្ធអីហូលប្រមួងអាវប៉ះអីកបោកស្ពាយអីណែដាក់ណៃនេះណាអាដាក់មែនហ្នឹងដាក់នេះតែកូនកបោកមកញាតិញោមកបោកដាក់នៅណៃហ្នឹងហើយនាងនាងទាសីនោះគេទូលអាភីកហ្នឹងគេពាក់ជារបៀបខ្មែរហើយមិនខ្មែរណារូបគេនឹងរូបនៅស្រុកឥណ្ឌាណាមែនទេញាតិញោមហើយដល់យើងលេងស្ទាយលេងម៉ូតច្រើនពេកអាឯងអត់ដឹងប្រវត្តិអូគេគូស្អាតណាស់ណាគេទឹកខ្មែរយើងពីមុនអញ្ចឹងណាមែនអញ្ចឹងទេតើមិនមែនអញ្ចឹងទេជារូបដែលគេឆ្នៃក្រោយនេះទេញាតិញោមខ្លាំងគេលេងម៉ូតដែរអ្នកជាងគំនូគេហ្នឹងប៉ុន្តែលេងមែនទែនទៅតែខុសប្រវត្តិរឿងបាក់ខ្លួនឯងវិញហើយតើបាក់ខ្លួនឯងព្រោះខុសសាច់រឿងព្រះហ្នឹងញាតិញោមនឹងឯងខុសសាច់រឿងព្រះអញ្ចឹងវាមិនទៅជាបានបុណ្យមកជាបានបាបទៅវិញទៅព្រះវបៈកាលដែលឪពុកទាំងអស់របស់ព្រាហ្មណ៍8រូបហ្នឹងទីលក្ខណៈព្រាហ្មណ៍7រូបលើកម្រាម2ថាព្រះរាជអរះនេះបើនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះនឹងបានជាស្ដេចចក្រពត្តិត្រាធិរាជហើយប្រសិនបើមិនបានគ្រប់គ្រងផ្ទះទេបើបានទៅបួសប្រកាសជាបានត្រាស់ដឹងជាព្រះពុទ្ធនៅក្នុងលោកខ្ញុំហើយព្រាហ្មណ៍7នាក់នឹងទីអញ្ចឹងហ្នឹងខ្ញុំអ្នកលើកម្រាម2អញ្ចឹងទីអញ្ចឹងថា1បើមិនទៅបួសប្រកាសជាបានឡើងជាស្ដេចចក្រ2បើសិនជាទៅបួសប្រកាសជាបានត្រាស់ដឹងជាព្រះពុទ្ធគេអស់ព្រាហ្មណ៍ចាស់ចាស់នៅព្រាហ្មណ៍ក្មេងជាងគេនៅកន្លោះញាតិញោមលើកម្រាមដៃមួយឲ្យគាត់ព្រះរាជអរះមិនជាស្ដេចចាក់ទេប្រកាសជាបានត្រាស់ជាព្រះពុទ្ធប្រកាសជាក់លាក់អញ្ចឹងព្រះអញ្ញាកោនដាញ់ញាក់ហ្នឹងណាដែលមុខជ្រួញជាងគេមើលក្នុងរូបទៅដឹងហ่ะប្រកាសជាក់លាក់អញ្ចឹងតែប្រកាសជាបានត្រាស់ត្រឡប់ពីព្រះរាជវាំងក្រុងកបិលវត្ថុបរិយវិញមកដល់ប្រាប់កូនប្រាប់ចៅញាតិញោមយ៉ាងណាប្រាប់កូនប្រាប់ចៅជាពិសេសព្រះអញ្ញាកោនដាញ់ញាក់លោកដើមបបួលកូនចៅហើយឪពុកនឹងទៅប្រាប់កូនឪពុកដែលប្រាប់នឹងបានតែឪពុករបស់វបៈនឹងឪពុករបស់អសជិឪពុករបស់ផតិយៈនឹងឪពុករបស់ព្រះមហានាមទេតើក្រៅពីនឹង8នាក់នឹងមាន14នាក់នឹងទេដែលមានកូនឲ្យមកបួសនោះដែលចង់ឲ្យកូនបួសតាមនោះតែក្រៅពីនឹងគេមិនទៅចង់បួសអីញាតិញោមប្រាប់កូនអញ្ចឹងកូនណាឪពុករបស់វបៈនឹងគឺប្រាប់កូនដំណើរប្រាប់កូនថាឪបានទៅទាយលក្ខណៈព្រះរាជអរះរបស់ព្រះបាទសិរីសុទ្ធោទនៈព្រះរាជអរះប្រកាសជាបានត្រាស់ដឹងជាព្រះពុទ្ធហើយឥឡូវឪចាស់ទៅហើយអញ្ចឹងបានន័យថាកាលដែលគាត់ទាយហ្នឹងគាត់ប្រហែលជាចំណាស់ញោមអាយុ60 70អីហើយណាញោមតើដើរបែបចំណាស់ញោមប្រុសនោះហើយណាញោមហ្នឹងហើយចំណាស់ញោមអត់មានថ្មីហ្នឹងហើយណាញោមណាតើគាត់មកដល់គាត់ប្រាប់កូនគាត់កូនអើយឥឡូវឪមិនបានទៅទេទោះបីជាឪទៅបោះក៏ទៅមិនទាន់ដែរព្រោះអីព្រះរាជអរះទើបតែប្រសូតនៅឡើយអញ្ចឹងឪមិនគួរគាត់បីនឹងទៅបោះចាំអីតាមស្រួលឲ្យត្រូវស្លាប់មុនព្រះរាជអរះបានចែងសាងពុះនោះអញ្ចឹងឲ្យសំផ្ដាំណាកូនបើសិនជាកូនមានសទ្ធានឹងបោះតាមព្រះរាជអរះកូនប្រកាសជាបានបម្រើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាប្រកាសឯកក្នុងលោកព្រះរាជអរះនឹងបានត្រាស់ដឹងជាព្រះពុទ្ធពិតប្រកាសមែនសូមកូនទាំងអស់សូមកូនស្ដាប់ឪពុកកូនចែងសាងពុះនោះពេលដែលព្រះរាជអរះបានចេញសាងប្រភ្នោះដែរប្រាប់កូនចាស់ញាតិញោមផ្ដាំវបៈហ្នឹងនៅជាកុមារត្រឹមភាពនៅតូចឡើយលើពាក្យហ្នឹងហើយចង់ចាំទុកឲ្យតែព្រះ
សន្ធាត់កុមារចេញសាងពុកភ្នោះនឹងដួសតាមឯងឪពុករបស់អសិជីក៏អញ្ចឹងឪពុករបស់ផតិយៈក៏ប្រាប់អញ្ចឹងឪពុករបស់មហានាងក៏ប្រាប់អញ្ចឹងក្រោយពេលដែលប្រាប់អស់ជេរកាលមកខាងក្រោយឪពុករបស់វបបនឹងឯងក៏ដល់នៅមរណភាពញាតិញោមស្គាល់មរណភាពទេមរណភាពគេប្រែមកថាម៉េចប្រែមកថាងាប់ឃើញទេញាតិញោមបាទមរណភាពហ្នឹងចឹងឯងដល់នៅមរណភាពទៅនិយាយអំពីដំណើររបស់ព្រះបរមពោធិសត្វដែលនៅជាសត្វធម៌ក្នុងកាលដែលព្រះសត្វធម៌ព្រះអង្គទតសួនអញ្ចឹងញាតិញោមហ្នឹងឯងព្រះអង្គទតសួនព្រះអង្គទៅទស្សនាសួនអញ្ចេះចោះណាញាតិញោមព្រះអង្គយាងទៅពពាតនៅសួនអញ្ចេះចោះ4ខែទៅម្ដងទៅគ្រាដំបងឃើញមនុស្សចាស់ចុះព្រះអង្គតាំងពីប្រសូតមកប្រជញ្ញ16ឆ្នាំរហូតដល់29ឆ្នាំព្រះអង្គមានដែលបានឃើញមនុស្សចាស់អីបើបិតាដឹងថាចុះកូនខ្ញុំទៅបួសដែលហេតុអីឃើញមនុស្សចាស់មួយឃើញមនុស្សឈឺមួយឃើញអ្នកបួសមួយឃើញអ្នកងាប់មួយនោះគឺប្រកាសជាចេញបួសហើយអញ្ចឹងអ្នកដែលចាស់ចាស់ទាំងបានម៉ានអ្នកធ្វើការនៅវាំងកាលណារៀងចាស់ចាស់ទៅអត់ឲ្យនៅទេដេញទៅផ្ទះវិញហើយណាញោមຕົកតែក្មេងក្មេងកុំឲ្យបុតយើងដឹងចៃដឹងថ្ងៃហ្នឹងលួចទៅជាមួយនឹងសាឆាន់អាម៉ាតទៀតញោមទៅនឹងទៅតតសួននឹងឃើញដំណើរដើរទស្សនានៅសួនហ្នឹងទេវតាក៏និមិត្តមនុស្សចាស់មួយទៅឃើញមនុស្សចាស់សួរឆាន់អាម៉ាតឆាន់អាម៉ាតរៀបរាប់ឃើញអ្នកឈឺសួរអាម៉ាតរៀបរាប់ឃើញអ្នកស្លាប់សួរអាម៉ាតរៀបរាប់ឃើញអ្នកបួសសួរអាម៉ាតរៀបរាប់ដែលទេវតាចូលសន្ធិដ្ឋក្នុងចិត្តរបស់អាម៉ាតនឹងផងចាប់ផ្ដើមកើតទុកមិនសក់ចិត្តញាតិញោមកើតទុកហើយដំណឹងមុននឹងចេញបួសហ្នឹងគឺអញ្ចឹងកើតទុកកំពុងតែកើតទុកក្នុងរាត្រីនោះដែលមកអំពីសួនវិញញាតិញោមស្រាប់តែនៅសុកសុកមានអាម៉ាតម្នាក់រត់មកប្រាប់ថាបបិទ្ធព្រះអង្គឥឡូវបុត្ររបស់ព្រះអង្គប្រសូតហើយណែញាតិញោមឯងកំពុងតែប្របាក់ចិត្តរឿងហ្នឹងគេមកប្រាប់ថាបុត្រព្រះអង្គប្រសូតបាត់ដោយលោកបានបន្លឺទៅអោណោះចំណងរបស់យើងមកទៀតហើយចឹងបានដាក់ឈ្មោះបុត្ររាហុលប្រែមកថាចំណងឬរីរៈណែញាតិញោមញោមធ្លាប់ឃើញរាហូទេរាហូចាប់ច័ន្ទហោរាបានទីនោះញាតិញោមណារាហូចាប់ច័ន្ទហោរាបានទីយោហ្នឹងដាក់ឈ្មោះរាហុលហ្នឹងបានន័យថាកូនដើម្បីជាចំណងឬជាគ្រឿងរារាំងដែលដាក់ឈ្មោះបុត្រហ្នឹងអញ្ចឹងទៅពិចារណាឲ្យសម្រេចចិត្តនឹងចេញបួសតែបានទទាត់មើលព្រះរាជាបុត្រតែព្រះរាជាបុត្រដែលព្រះនាងពំពាយះសោធារាកំពុងតែដាក់ប្រហោះនៅពីខាងលើអោបបុតយ៉ាងស្និទ្ធញាតិញោមញោមស្រីញោមស្រីនឹងអោបបុតនឹងគឺស្និទ្ធល្អណាស់ដូចញោមប្រុសទេណាញោមណាញោមស្រីនឹងគឺស្និទ្ធល្អណាស់ហើយញោមស្រីនឹងក៏ថ្នមបុតល្អជាងញោមប្រុសទៅទៀតហើយញោមស្រីនឹងក៏ដឹងទុក្ខរៈបុតជាងញោមប្រុសទៅទៀតរៀបរាប់មកដល់ចំណុចនឹងយើងតាតាដឹងតែចប់ហើយយើងដឹងណាគឺយាយៗហ្នឹងគឺដឹងចិត្តកូនជានិច្ចដឹងចិត្តច្រើនជាងញោមប្រុសប្រុសមែនទេញោមយាយណែដល់តែឃើញនាងពំពាដាក់ប្រហោះលើបុតអញ្ចឹងអត់ហ៊ានតែហ៊ានចាប់បុតមក3មកអោបថាបីទេខ្លាចពនាងភ្ញាក់ត្រាន់តែអឺតមើលបើកវាំងនន់មើលអំពីទ្វារមកឃើញបុតជាទីស្រឡាញ់អញ្ចឹងក៏តាំងចិត្តថាបុតបីតានឹងបានចេញទៅសាងបព្វជិះហើយក្រោយពេលដែលបិតាបានបព្វជិះបានត្រាស់ដឹងជាព្រះពុទ្ធបិតានឹងមកប្រោះបុត្រហើយនឹងក្រុមញាតិទាំងអស់នៅទីនេះពេលដែលបិតាបានត្រាស់ដឹងជាព្រះពុទ្ធព្រះអង្គក៏ចេញទៅញាតិញោមព្រះអង្គចេញទៅបួសទៅនាពកណ្ដាលត្រៀតបើពកណ្ដាលត្រៀតណែពេលដែលព្រះអង្គទៅបួសនេះពួកបញ្ចវគិ5រូបឬដំណឹងថាព្រះអង្គទៅបួសទៅបួសដែរញាតិញោមទៅបួសដែរ
Hay bà ông tử công nâu ở rộng về lia xe na nỉ công nâu khẳng lệch tân nê ranh chỉ đi nhận nhầm tân tử bố nâu tì đăng sọc chất long tân ở hai chạy đòn ca bia cây lô krom nhiệt ta mâm ở bố bà ông bố bà ông miên tài trâm prum dược nâu sơ bông chỉ vô mô công pi ai đò ở cả tê nhận nhầm nâng ai bà ông bàn bố đọc rõ xa để riêng rõp chỉ trang phương xa đa khăn ông bột thập bộ vật chọn phương xa đa xong chơi rõp bột thập bộ vật dục mở mơ nè nhóm nè đăng bàn phương xa đa rồi mình bàn riêng rõp đầm nào bột bộ vật thế cứ riêng rõp đầm nào là bóng vọc bạc nè nhóm trăm rút chênh tự buôn bạc tại bố mình mê bố chìa bạc và chết không xa xa này chẳng thế bố chìa tả bọc bố chìa ấy xây vẽ xa bạch khai chẳng thế tự buôn năng tam tử rô bà ông đoàn ổ rô về lia xảy ra này cùng tam tư vòng ra bệnh đợi đăng bày đa bạc cực nghĩa thả bệnh bệnh sở thoát phô rì sát bệnh có chỉ bán trả đăng chia của phút chân bàn khom vòng ra nhận nhông tức đau tức tử chia vòng ra đi vòng ra đúng nói khoa thế nhận nhông mai cho đàn sọp bạp sọp bạc ca toàn tay bệnh đồng yên vực thi cả nóc bà ông bị cha rồi nè trong bị cha đã na thà cam chi diêm nâng ớt à ha rồi hốt đọt cơm lang lang sợ say đôi nhìn nhôm lọt khơi cùng nu đấy nhôm mấy nơi khơi là chân hay sợ say nhất sợ bay đừng đọt chân lọt khơi nhất nọ nâng nâng đọt đọt tê đọt rương nâng bàn đằng đã ố rương đằng mọ đọt đằng mềm nè nhôm nè ớt sợ che nâng bàn đằng rương đằng đó bị cha đã na thưa tốc khả ra kê là giá đồ scôn và cây ốc nhận nhóm mở ốc à ha ốc bổng môi bà xa hay dương nâng mà đôi bà hay nhóm mấy tà mà tật nâng bạc tàu á tà ốc mà tật nâng bạc tọc tật cái tật tật lên chô tiết côn tê hào lô bà lao tiết á nè nhóm nó nè nhóm dây nó nè, bà đồng minh luật phía cho hai đây ban bóng ai chỉnh châm chi vì tân tri lục rùa bàn đau tê và đá bình chô nó ở chi rùa đỏ tập cổ bê là nhận nhầm tê và đá mà bình chô tam rôm á nhận nhầm bình chân bàn phô ở chi vì tân tri rùa bàn cái đôi mong bóng ban vị cha đàn nà nâu bấn đà miếng sạch bầy vị cha đàn nà bấn đà rất sạch tầng nôn mời đạch thân bằng bàn cà thu bê khó thâm ở đa mình bàn ca nụ về ạch này đôi chân này cua đào lâu cần đa mình ngôn mình xa hơi là mồm lấy và ông ta đó tăng bê chô bê đó thu bê của ba nè chắc đào lâu cần đa mà chờ mắc bà đê bà tì tớ bàn bà ông đào lâu cần đa và ông sao giả hà vĩnh nhiệt nhóm sao giả hà vĩnh sắp tớ bà ông sao giả hà vĩnh tram rút miền vập bạc chỉ đau nế tớ lọc mọc kết tả bầm rau của môi và xá ọt bàn trà phóng ọt à hà lâu mà xoay với như đưa ngay bàn trà tỏ chụp nâu cho môi tâu dương rút chào bế hả nhận nhộm bầm rau ọt của môi và xá ọt xoay à hà phóng thôi tôi cả đại kê để ra thôi ba của cái ọt tầng bàn trà phóng cho đưa ngay xoay à hà hơi đưa ngay thả bàn trà và giao cháy không bầm rau mà lăng ọt bàn và giao cháy xoay ta dương chụp nâu chữ môi tư dương tư tư bạc nhiệt dòng cho bệ bạc trăm rút nâng bậc bồn khỉa tờ bậc bồn khỉa chênh dòng bi ổ rộ về lia xê na đi côn nâng một can bệ dễ xê bạc tờ nạ mị cờ tia dù vòn bệ nâng ạ bệ đại bóng côn nâng ạ nhiệt dòng ạ hà tờ ế xê bạc tờ nạ mị cờ tia dù vòn lư đấy nhiệt dòng lư ạn và ế xê bạn tận nạn mình cả tiêu vắt chết krong pì riêng là say tận đau krong pì nắng chào pì ho hay nhôm mơ pì hà nhà con đàn nhẹ nắng nẹt tì với nhôm lượn mà riêng môi tiết cho bạc chuyên kê tiết cả nó ta bỏ vỏ cốt chị bàn ra bàn non niềm một buông tam nắng nè ta khơi bóng sao nhà ha với nhau rồi chào pì ho chân sầm bay tận nẹt tì gọt vỏ cốt khuôn này đấy nè nhôm nhôm chân còn chưa ti khang pe nè nhôm nè nè ti hay soi ọt chưa chân đôi lông chắc khơi nhé ti chót nè lưng liêm tạm mũi cất và cất chế bàn ra tim phát còn rốt chót bẹ đã khơi nhé nhôm chơi đường ngày này thà ti hay đường ngày rốt chót bẹ một còn pi ọt và cất chân
Chắc tì sở mày nó tì chót đó mà lăng phong. Chắc dương à lâu phút xóm bẹ cả đá tiết nè nhóm nó. À lâu cái tì phút xóm mơ tật mục một tay tớ. Mơ tật mục cả nhớ cái đầu á, cứ đuộc lăng lên nè anh. Sốt môn chênh đó, chẳng anh lộ tiệt đó, nó nhóm nó. Ê, ngày ấy, ngày à tết đó, ô, à tết dịch, à tiên và bê mọt spacey, chủ đụng spay, hàm phù hộp bắn sport mà chủ đụng crown spin, ô, sốt môn tiết, ngày à tết nè, sốt tiết cho nánh lô tiết đó. Ê, ọt ấy đấy, ôi tà tiên cho nánh lô nhá, nè nhôm nè. Nè nhôm nè. Nè, ôi tà tiên cho nánh lô nhá. Bắn là tiên mà phải phút bẹ cả đai mơ tức mốc mốc cả nhớ. Tiên xây chọc. Mơ để yên là nhóm mà nhé mà rốt cổ. Ý, đôi cái đề xây láng ấy. Đừng tâm trời ấy, nâng mơ tất bóng ít phút lý khá tử nó nhóm nó. Ai nhờ đấy đắng chư priệt chẳng đợi. Anh nhà con đây nhé, tí, tí rốt chọt bé thôi nhé. Sao mày bé tí chọt chương dương quá, tí tí rốt chọt bé bạc nó không khơi nhé, nhé nhóm. Lòng tần nâng nông bê xây bạc tần nạc mì cái tia dụng bán vạc bạc nâng tân chờ môi khuya nâng phòng đài. Phòng xoay à hai đồng bông, xoay à hai niên sọc chiến ta. Niên sổ chiên ta đại chia nhôm xây ở đập bông bè dột sạc có lộp bột đó nè nhận nhóm sau giờ hà ban hà nâng ai bé để ban sau giờ hà kia đầm bông niên dột bài giang mò put chuyện đông đông và pan pan crop thnout nhận nhóm hay crop thnout đang đặt thnout sớm mai ở lâu pan nát tết vừa bị quan chiên chín năm mấy tuần đã về thnout sớm mai nốt nhận nhóm. Tại sao bài cọp mũi và bằng bào toát đây tất nha nhóm nó. Dương mình đang đôi khi nếp và chiếm bì bọt đó. Cái lúc nào cả môn việc thống nha nhóm. À tờ bằng cọp nào chân cho dương mình đang đôi khi nếp và bì chia đập bằng bằng cọp nào nha nhóm. Bút bàn sai sập bùm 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 nốt. Bởi hãy đồng niên và phía bóng sau khi tích tầm mặt đó nha nhóm mà. Bằng nay ta là hai bùm mũi bà hồ xa ta hai. Ban mà đón sau sai sập bồng buôn bồng nốt tịch mà kia nhiệt nhau mở nhôm cho mình bảo sau cho ra mà lấy nhôm mà tái bảo sau sai sập bồng buôn bồng nốt ớt này ha sai sập bồng buôn ngày từ một tiền nhiệt nhau mà sau mà kia ớt sai sập bồng buôn ngày tiền nghe nhé mà sập bả đa mà đo mà sập bả đa mà đo mà sập bả đa mà đo mà đo công nâu anh ấy mới sẽ cạy chặt đây mà đo công nâu ra tận nạc khởi đại chặt đây mà đo công nâu crom ai chẹt ba là ni crom mà đo công nâu sạc một chỉ lên đừng óc óc trầm pi cái lái smart nấc trầm pi sập bả đa mà cái lái nhẹ nhom mà cái lái trầm pi mà cái lái trầm pi côn nâng trầm pi đo smart nâng bao man nhom sai sập cũng buồn khởi nhẹ nhẹ nhom tra đăng nơi thò chọn cổ nhiệt nhau mẹ tra đăng nơi thò nó công lơ ra tận nạp bà lăng nó ở trầm phí thằng ngày tiết hơi cục đằng sai sập của vốn thằng ngày tới bán kìa càng cài mọc kìa càng cài mọc khổng ca đây bảo ông tớ bể tra đăng thamay năng miên prôm nó cho mở ra tận nếp bếp xâm đầy thò bê lệ prôm mở ra tận nếp bếp xâm đầy thò bảo ông xâm đầy chạp đam xâm đầy thò đại phong mời phong bia tha phong mê chạc lô ca thị và tây sa hăn phát tây cắt tanh chở lý ăn thị và răng ảy gia chạc thạ xăm tây chạc sát ta và đại chạc chia đi ca tê xê tổ thom mang ạ nụ cam bê mang bê chàng sát thom mạc vì răng vị nây danh chạc cài giang sát tanh chạc con thang ạ vì thom mạch cho ma cáo đại dân tao chạc tử sai chở tân đang phong bô thạ nây dê bạ rị xa dạ mạch chê nên phổ biến chẳng nghe nhóm bây giờ mà xâm phốt có phở ông tự tu xâm đầy vì cha đã nà mơ cừu bọc phở ông cô nâng xâm đầy thô phở ông nà môn chết nào phở ông phở mà mơ tới ơn tự cạ tạ bọc ô la rạ tạ bọc nói nhẹ nhóm phở ông phở mà mơ cừu sạp ọc chân miên tay bàn chào vật kì bẩm ra ọc phở mùi phở xa miên con lơ tật hạ cột phở ông bị môn tự phở nè chẳng phàm rút nâng đành côi xâm phê lô nhẹ nhóm khơi nhọn khơi bây giờ mình được phía thì môn mọt đó bây giờ sẽ phát tận nạc mình cái tia dù văn kia đồng bông nẹ trăm rụng năng khơi nhá khơi tọp nền chắc hả khơi mau lùm lùm chắc á nhẹ nhộng hãy cửa kết khỉa thả này đào máu lúc đôi bây giờ sẽ thoát à kì mơ khơi nhá ố bây giờ sẽ thoát mẹ nó khơi nhé à lâu ạc viên nẹ bầm ra ấy ná khơi khơi mở rô dương tia đấy năng hả cùng chay mọt đạc dương cùng bạch mọt rô mà ớt à ha phẩm môi và xa mình trắc phong ở lâu sau à ha ấy ớt miền đẹp ra trong mà rồi dương tiết á để chăm luôn
កុំមត់ទៅមកសន្ទុះទៀតគិតគ្នាទៀតគេយើងអត់មត់រាល់ប៉ុន្តែយើងក្រាលអាសនៈទុកឲ្យលោកគង់ហ្នឹងទៅហេតែក្រាលក៏ក្រាលប៉ុន្តែកុំនិយាយរាល់ណាក្រៅពីហ្នឹងអត់ទាំងអស់ក្រាលក្រាលចុះមកសន្ទុះគិតគ្នាទៀតលោកដើមមកជាដល់ហើយញាតិញោមនេះដើមទឹកក្តៅទឹកត្រជាក់ទុកឲ្យលោកទៅហេអះដើមក៏ដើមប៉ុន្តែកុំនិយាយរាល់ណាដើមទឹកទឹកឲ្យទឹកក្តៅទឹកត្រជាក់ទៅមកសន្ទុះគិតគ្នាទៀតហេបើយើងអត់និយាយរត់ដូចវាមិនសមហ៎ហេតាត្រូវសំពតបរិស័ទទាំងអស់រងចាំស្ដាប់ប្រវត្តិព្រះមហាសាវកជាបន្តទៀតសូមអនុមោទនី